Kai lawm. Kan chairman pa he tutan chin lengmang ko. Hmailei cun Kalaymyo pawl ka chimh hna lai i thawng chim hmasa lo chairman ah sawm ka ti te hna lai. Kha si le Bible cu chung kan lut colh lai. Tuzan kan zapi te kai i ruat ti ding kai thimmi Mathai ngan le khat a me 28. Retheimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kha kaan pek hna lai. Ka seinam ka i bei u, kei cu nunnem le teidornak lungthin a ngeimi ka si caah ka nawl kha i cawn u. Kei ka seinam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah a ti. Cathiang kan rem i Bawipa cuanah kan pek seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin A tlak cangmi hna ka mi ka fa hna hi thawngṭha biatak khi an theih lai, an zumh lai, ka sin an kir te lai i cu keimah an ka zumh i keimah he kan kalṭi le keimah thladem tak an i dor bu ah hin vawlei cung ram a si ve ko caah harnak nih a den te hna le timi a fiang tuk. Nin Laimi kan thawngṭha cu Kan pianthar le cang tein vawlei harnak hi chum bang a ṭian lai i thluachuahnak nih a kan tlak colh lai tiah thawngṭha kan chim caah zumtu tampi kan nen no. Kan ruah lomi harnak kan ton tikah kan i teng colh. Kan tuak lomi thil kan ton tikah kan hlawt colh. Sinain Jesuh nih cun a ti, keimah he kan i pehtlaihnak thawng in hnangamnak na hmuhnak hi kan chimh hna. Vawlei nih harnak aan pek hrimhrim hna lai ti. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Bawipa sungah cu seh. Cucaah nihin ah thluachuah hmuh ruah piangthar hlah. Harsatnak chung bang ṭial ruah piangthar hlah. Jesuh aan dawtnak nih khan na lungthin in thleng selaw cu dawtu ca khan harnak ton kha i tim. Bawipa sungah cu seh. Cu dawtu Jesuh caah na nunnak pek kha i tim. Cucu a hmaanmi thinlung a si. Kan i Laimi cu Jesuh hi sipuai ca lawng kan duh. Kan nun uktu cu kan duh ti lo. Cucu Jesuh na theih caah nan i palh sual nakhnga lo harnak nih an den tik hna ah nan i palh sual nakhnga lo, dinhmun nan i palh nakhnga lo, zamnak nan i palh nakhnga lo, dawrnak nan i palh nakhnga lo, ka sinah ra u ti nak ka si. Bawipa sungah cu seh. Cucaah cu pei phungchimtu a ngan pasarih ah chuah ni nakin thih ni sunglawi deuh te. Chuah ni nakin thih ni sunglawi deuh timi hi zumtu ca lawng si, zum lotu ca si lo. Zumtu ca si. Pastor tampi nih thawngtha an chim. Hi kan upa thimi hi, hi kan unu thimi hi a chuah lio ahcun innpa chakthlang pakhat pahnih lawng nih an thei. A thi ni cu khuapi nih kan theih caah chuah ni nakin thih ni sunglawi deuh ti. A catluk menmen i Bible a phuan ahcun zumh awk a tlak hnga lo. A si lai sai lo. Si lai sai lo. A chuah ni cu minung pakhat pahnih lawng an um i a thi ni cu khuami nih kan theih caah chuah ni nakin thih ni sunglawi deuh timi cu si a si lai sai lo. Chuah ni nakin thih ni sunglawi deuh timi cu a si. Chuah ni timi cu mi zeihmanh vawlei harsatnak tuar dingin kan nupa chung kan chuah ni si. Mi pa pakhat cu sualnak a tuah tikah tayazung nih bia ceih i kum hra thong tla u tiah degree a chiah he kan ai lo. Sinain thih ni cu a zumtu ca cun harsatnak in kan din ti ni, rawlṭam tihalnak kan tuar ti lonak ni, thleidan le mitthli tlaknak um ti lonak, pa tang cungah kan i din ni si caah chuah ni nakin thi ni sunglawi deuh timi cu si. A ni a tlawm le tam tuar ta pa la cu zeitindah Bible nih ti lai. Cucaah zeidah chim duh? Mi zeihmanh vawlei i hrin kan si hi vawlei harnak tuar dingah kan hrin kan si. Kan tuar lai. Jesuh hrimhrim in tuar lai lo timi Bible caang tlang khat hmanh um lo. Kan tuar lai. Cu na tuarnak harnak chungin naa palh sualnak ram Jesuh nih ra ra law, ra ra law. Retheimi le thilritmi ri khiak lo. Zei bantuk retheihnak a si zongah, zei bantuk thil a si zongah, Retheimi le thilrit nih ra ra u, a minung a ri khiak lo, a duhmi paoh ra u te. Hi tluk in ka kau hi um lo. Hi tluk in ka kau hi um lo. Cucaah nihin ah. ah naa palh sualnak a lo si tuk. Palh timi hi ṭhut zong i palh fawi cu. Ṭhut palh ding cu fapa tar pa zong a tlau caah ṭhutnak ai palh. Khuazei na ṭhut vok rawl kuang ram a ṭhu. Unau nang khuazei na ṭhut tu hi Hla hruaitu nih hla an hruai i van ka na ram pan in thlarau hruaimi kan si timi hla sak khin kei cu ka thin a kik tuk cu. Thlarau nih a kan hruai ngaingai hnga maw? Van ka na ram hi kan panh taktak hnga maw ti ka tuak ngai cu. Abraham Moses he van holh kan hmang cang lai hei ti riangmang mi kong lawng te hei ceih. Abraham le Moses nih mi kong ceih timi ka thei bal lo cu. Kha cucaah ṭhut palh. Fapa tlau pa cu a pa sin a tlau caah a ṭhut lonak hmun a ṭhu. Vok rawl kuang hram bak a ṭhu i ai ṭhuami zong vok rawl bak ai ṭhuam. Maw siangpahrang fa nai ṭhuami zeidah nai ṭhuam? Na ka nai tuh lai dingmi zeidah naa tuh? I hal tuah. A tlaumi nih cun ei lo ding khan ei, ṭhut lonak hmun an ṭhu. Fapa tlau pa vok rawl kuang hram ṭhu ding a pa nih hrinmi si lo. Mirum fa pakhat, dawrmi fa pakhat, faniang pakhat, vok rawl kuang hram a ṭhu dingmi si lo nain a tlau ca ṭhu. Nang vok rawl kuang hram an ṭhu maw? A ṭhumi na nun cu Jesuh nih ka sin ah ra law ti. Bawipa sungah cu seh. Thusual. Thusual. Kha zamen. Tek sual. Khrihfabu tat ngai tung pum bal lo. Baptist ca cu thi ngam tung cheu ra ka pek bal lo ti ra ki Bawipa lawm lu cu. Tat sual. David in fapa Absalom a ngei i Absalom cu nai ngai si tuah. Hau ka ram in a ṭhu i a ram paoh ah kui hnamh dih hna. An thinlung fir dih hna i zeicaah Absalom nih cun a pa ṭhutdan kha cu a timh caah mi vialte kha kuh hna. Mah ka cu tarnu ran te tu bia kha mu tarnu te a kuh in hna ka pi zei ti lai ka fapa aw ka tu pakhat te tlau siangpahrang ka chim lai ka ti ai selaw keimah cu siangpahrang si ding lo mu na tu a tlau mi pathum mi kan cawk piak hna ti Absalom ei a cu tlangval pa dawh le ei a cu tlangval pa dawh le lungthin that cu amah siangpahrang si lo ka tu pakhat tlau mi pathum ka hmu hnga ti a si kho maw si kho lo ti kha tuak lo Laimi pa maw cu biafang dawh hin an uar biafang dawh nih Laimi vialte kan hrawh dih biafang dawh uar hlah a si kho maw si kho lo Bible ah aa kaih maw kaih lo timi zoh chih biafang dawh nih dawh kan hrilh Tarpa te ra hu cang. A ku a vun nam i ka pu zei na ti lai. Ei se ka dum kha. Kei papa chaw nih tam i siangpahrang pa siang kan lai ti. Ei se ka pu keimah hi siangpahrang si ning law na dum a ei mi let thum ka liam tar han. Ei a cu pum ṭhat na dawh le mi thinlung pu ṭhat amah siangpahrang salo zei tuk na ṭhat lai ti nan tarpa nih phil mi um zei na phil. Ka dum hi zah eimi let thum in a chap dingmi amah hmuh nai nak ding cu ai nuam tuk nain caw ngeitu sin lo ta ka duh ve hnga maw ti kha tuak phil. Laimi sia. Caw ngeitu sining lo let thum in ka cham tak salo ka duh ve lai maw ti kha phil. Nang cu Jesuh nih an dawt, zu na din zong an dawt, sa nei zong an dawt, Jesuh cu a pek lai. Amen, amen. Jesuh Jesuh ta nun pe si. Amen um ti lo. Kha. Cucaah tat sual zong um e, din sual zong um. Na din nak na pal cun kheu lai. Jakob cu A pa nih thluachuah pek i a u Esau nih kaan thah lai ti a zaam lio ah khan tlangpar ah khuaci nih muih phuat. Khua nih muih tak. A pa nih thluachuah pek i thluachuah ka hmu cang lai dah ti na lakah a zaam i khua nih muih phuat. Pianthar le cangka in khua dei lo cu mui lak te nan dawkaw harsatnak ton hmasa hau cu piangthar popo nih thluachuah don na tiah Bible um lo cu. Cuka tlang cungah cun ei di lung aa tli na ti. Lung aa tli mi van thla lawng ka ong i zan thune te vancung mi nan re ne te. Bible ca lungpi a timi lung paohpaoh cu Jesuh si timi ka philh hlah. Ko van i fiannak chuah pe seh. Sinain Samson cu dit hmun ai pal. Samson cu ka zei dah dit? Zum lo tu Delilah ngaknu nu phe a tli. Ai din nak hmanh pal. Jakob cu lung cung ai din. Samson cu zum lo tu ngak mun phei ai din. A sam an tan bak. A mit an khoih bak. Sung bak. Dinhmun na palh cun na tlau lai. Cucaah Jesuh nih a thinphan tuk caah retheimi le thapa mi hna aw vawlei ah i din hlah law Australia i din hlah law America na fale na i din hlah law keimah sinah i din law tiah tuzan ah na suma cu seh. Hallelujah. Cucaah ka chim cu tam tuk. Tuzan ah thazaang la ding ka duhmi cu Bartumu. Kha Bartumu mitcaw pa kong ka vun chim ve to le vun ngai tuah. Bartumu mitcaw pa cu Jerusalem ah kut a dok, tadawng sa si, kut a dok. Bartumu mitcaw pa cu Jerusalem ah kut a dok i kan biakmi Pathian cu a ṭha tukmi Pathian a si caah zu le va man rawl an chiah tu Pathian a si caah Bartumu mitcaw pa zong cu zan khat hmanh rawlṭam ti hal in khua deiter lo. Nikhat hmanh rawlṭam ti hal in ni a tlakter lo. A paw khim tein a cawm. Pathian cu a ṭha tukmi Pathian si caah misual cung zong ni tlanter i miṭha cung zong ni tlanter. Misual cung ruah surter i miṭha cung zong ruah surter i a vel he Laimi a kan hrawmmi kan si. Laimi a vel he nung thluachuah ni ti tawn cu na co ka comi cu a vel tuk si cu thluachuah timi a dang te dong um. Thluachuah timi a dang te dong um. Na che cu ro ve ka hong chim ho. Zu le va te man rawl ka chera timi Pathian biakam i um na salo rawl lo thi ding kan tam tuk cang ko. Hi su te va te nih a sutmi a vel te no kan lu kan i leipi mi si. Barnabas kut mit pa cu kut a dong i Jerusalem ah hin um i zeitik hmanh ah rawl lo ti lo ni a tla bal lo i khua dei bal lo dawtu Pathian nih a cawm peng a tlai bal lomi Pathian nih a cawm peng Sinain makar cu kut a dok i nazi pakua si cang pahra si cang tla ti lo 11 si cang a tla ti lo 12 si cang a tla ti lo ni ai mer cang ee ni ai mer cang i Bartumu bawtan cang thli chuah cang Bartumu nih elo ya vui dang ah cun atu tluk ah cun ka pakan ah ka einak khi a tla tawn. Ya ni hi a tlak ti ṭung lo. Rawl ṭam in ma ka um lai. Ka ṭhutnak ka palh maw si hnga? Ka dirhmun ka palh maw si hnga tiah a kum kum in a cawmtu Pathian sinah a lung a hring. Laimi lunghrinnak timi hi ṭihnung bikmi si. Nu le va karlak zong lunghrinnak um cang hnu cun dawtnak fek kho ti lo. Rianṭuantu le rianṭuantu karlak zong kan i lunghrin hnu hnu cun dawtnak fek kho ti lo. Lunghrin. Barnabas cu a kum kum in Pathian a cawmnak Jerusalem a kum kum in a cawmtu Pathian dawtnak cungah khan a lunghrin. Sha ni ni rawl lo ti lo ma ka ni tlak lai khuazei ah dah ka ṭhial a ṭhat lai khuazei ah dah ka kal a ṭhat lai hika mun in ka palh cak rua e hika mun in ka pawkhim ti rua tiah a kum kum in Pathian a cawmnak a mun kha a lunghring a cawmtu Pathian dawtnak kha lunghring ai te lunghring timi hi a ṭha lo tuk cucaah Gideon le ralkap lio ah khan Pathian nih timi cu Gideon Israel ralkap vialte dirter hna law a ralchiami a lung a hringmi inn lei sernak ngeimi vialte kir dih hna seh ti. Bawipa ram ah kar hlan ah lunghrin a duh lo Bawipa nih. Na thlacamnak in na lunghrin lengmang cah kaw a phi na chuah lo cu. Mah cu lawng chungah Jesuh le zultu pawl um hi Jesuh cu dai fing rian thla va cam ai. Thla va cam i cam khawh cun ti cung a ra ai. Ti cung a rat bang ahcun zultu pawl nih an hmuh le elo muthla ti. An zulh lengmang mi cu muthla ti cu. Thlarau rianṭuannak he nan vai pomter i thlarau rianṭuannak a phungphun i ra tlung taktak saro khuachia nih ti ṭhan men le cu. Ruah awk ngai tampi um cu. Thlarau rianṭuannak hi nangmah nih na thluak nih a tuak khawh caan le na hmuh khawh tiang lawng hin thlarau hi rianṭuan solo biak awk tlak lai lo cu. Na hmuh khawh lo le tuak khawh lo pin le thlarau rianṭuannak a khat cu. Muthla ti Jesuh nih muthla ka si lo nan. saza pa ka si ti. Peter hi kawl mi cu kei cu lamkaltu lo Peter ka duh bik cu ava pal le zong ka chia hei ti le zong ka duh bik cu. Peter cu Bawipa nangmah na si nangmah bantuk ti cu kal ka duh ve te. Nangmah na si lo cu nangmah bantuk ti cu kal ka duh ve te. Jesuh nih ra te. Ra Peter cu ra a ti cang caah ka duh ve ti Jesuh nih ra ti bak ve a tum bak ve ti cu bak tum bak ve. Peniel Khrihfa upa pawl hi ti cungah rak kan duh ve te Jesuh hi ti ulaw ra hei ti sa a Bawipa kan in zum ko kan in capo bia sim ko seh nan nan ti lo cu bak lai. Siamen tlai tu pa nu ca ti lai ti capo. Ah Bawipa kan zum ko kan thei so mi se. Nan duh bal lo nan pes sei lai nangmah bakal nangmah nangmah nangmah. Pakhat rau ti na solo meeting nan tuah lai bu man nan chuak ve lai ko he. Ma cu ti cung kalnak cu bu ku chuah than than. Ra Peter a tum bak a tum bak a kal bak sinain a lunghring bak pil bak. Bawipa nih lunghring tu lo na lunghring hlah seh Jesuh nih a dawt tuk a mit laifang bantuk tein an dawt nangmah an dawt bik Bawipa sungah tlung seh Hallelujah zaangfah tein nawng le na ke le kha Jesuh nih an dawt bik na lunghring hlah ka vun i ti ta ko seh Jesuh nih an dawt bik ti na maka na lunghring hlah seh Hallelujah Jesuh dawtnak hi na lunghring hlah. Jesuh dawtnak na lunghring hlah. Jesuh dawtnak man na lunghring ahcun na va dawtnak hi chim hau ti lo. Jesuh dawtnak man na lunghring cun na nupi dawtnak hi chim hau ti lo. Peter a kal cuahmah lio ah a lunghring a pil bak. A pil bak khan Bawipa a vun ti ciammam hi Jesuh nih a cungah Peter na zumhnak der cu vun chuah i a luat ee ti. Vawlei cung thlacam lak ah hin a tawi bikmi cu Peter thlacam si. Peter ti tlak lo kha Bawipa nangmah baptist pawl thlacam cam si lo. Bawipa van le vawlei vialte uk i fing le tlang vialte pangpar le thankawng fiak fai rok a ser tu si lo ti ai dol lai thi man lai. Thi ngai cu ni cu. Ani cu Bawipa ti man ko cu. Ani ma ma pawl thlacam cam si lo ti ai dol le cu te. AC pawl CJC pawl thlacam kan cam si lo ti pi bak hallelujah au ta si lo ti ka khat lu ta thi lai. Ti bantuk te hallelujah au hau lo thlacam lo. Hallelujah ti ti le cu ta. Thi le cu ta. Cun thlacam te na hi thiamnak kan cam si lo cu nun in cam si ko cu. A tawi le sau a Bawipa bawi lo cu. A biafang a Bawipa bawi lo cu. A camtu na zumhnak kha a zoh ko cu. Bawipa sifah co seh. Peter cu a lunghring pil bak. Cucaah Bartamu a lunghring cang. Jerusalem hi ka pawkhim te lo ta lunghring cang. Cu a lunghring lio bak cun mitcaw hi an hna fim ngai cu. A pawng ah charang charang ta tak thawng the ti si. Eh, ka lunghring ka mawh lo te. Ma cu pa paka na tla mi cu keimah paka na tla ding mi si na te. Vui dang ah cu keimah lawng kutdok mi ka si ka khim peng. Atu cu ka pawng ah pei mi dang an um ve cang i keimah lawng si ning law atu ka theih mi tam ka sen cu keimah paka na tla hnga ti. Bartumu nih mi pakan cung tangka tlakmi kha a thei kho lo, an hah chuak. Piangthar ti ve tung mi ṭhatnak a thei kho lo mi kan um cu. Mi ṭhatnak thei kho lo mi kan um cu. Rom chungah cun ngaih a chiami kha ngaih va chiatpi law ai lawmmi kha va lawmhpi ti nain Laimi hi ngaihchiatnak hrawm cu kan za. Kan za nain mi ṭhatnak hrawm cu kan bau tuk rih. Mi ṭhatnak hrawm cu kan bau tuk rih. Mi an ṭhat thluahmah kan hmuh cun kan mi ku vui ti lo. Kan kaa thaw lo. Pakhat te chim lai. Kan Laitlang a dam khawhnak hnga ding caah cun mipi si loin rianṭuantu le rianṭuantu karlak ah hnahchuah thlarau a ṭian tikah ram dam te lai. Kan Laitlang cu evangelist le evangelist pastor le pastor karlak ah hnahchuah thlarau tam tuk. Cucaah ram dam bal lai lo. Jesuh nih sultu palei nih a ngeihmi chungah ka dawtmi sultu a timi cu Johan si. Peter cu aa chuah sual lengmang mi si. Jonah ngan le kua a me 26 na zoh ahcun Jesuh nih vailam cung a vun zoh i a dawtmi zultu le a nu an dir kha hmu hna ai ti. Cu a dawtmi zultu cu Johan si. Peter cu atu le tu te ai chuah sualmi pa a sik lengmang mi si natein a si ci taktak mi vancung pennak tawh cu a dawtmi zultu Johan a pe lo Peter a pek. Pathian nih a dawtmi hna paohpaoh hi thluachuah pe hna lo. A zumhmi hna sinah thluachuah pek. Bawipa sungah co seh. Dawt na zumh ah dah. Pathian nih a dawtmi paohpaoh thluachuah pe lo. A zumhmi lawng thluachuah pek. Johan thluachuah a pek lonak a ruang Johan vancung pennak tawh a pek lonak a ruang tampi lakah pakhat ka chim lai. Johan cu Jesuh hi Johan le Jeim nih angki zal a sanh an timh. Khrihfabu bawi tuk tawnmi hi mi zeimaw nih Khrihfabu zal a sanh nan i tim cu. Nangmah nawlngeihnak tangah ṭhuam nan i tim cu. Zal sanh ai timmi an um chung paohpaoh Khrihfabu bawi lai. Khrihfabu na zal a sanh hlah na ta si lo Pathian ta si. Johan le Jeim cu Jesuh kha zal a sanh an tim cu. Ka vun langhter lai mu. Mah kha dah mi bupi nih mi bubu khat nih mi bubu khat nih Jesuh min khuachia thawl. Jesuh min mizaw damter. Jesuh min in khuachia thawl i Jesuh min mizaw damter mi kha Johan nih theih tikah a nun nih celh lo. A nun nih celh lo. Midang nih Jesuh min khuachia thawl i midang nih Jesuh min mizaw damter mi kha Johan nih celh lo. Cucaah Jesuh sin kal i Siapa zei na mi nih khuachia thawl i na mi nih mizaw damter caah ka va thlauh hna lai ti. Ka va thlauh hna lai ti. Jesuh nih Johan a zei caan na thlauh hna lai? Ka mi nih khuachia ṭhawnmi le ka mi mizaw damter cu kan ral si ṭung lo, kan hawikom si ta, tam chin lengmang man ka tuah hna seh kan ti. Johan nih cun celh lo, kanmah lawnglawng kan hmang seh ti duh. Nah chuah thlarau. Mah cun kan Kawlam pawng hrawng zong hi kanmah bu lawnglawng pennak kan lut lai timi vu ve u cu. Mah cu pennak an ang kisa la ma ba sen ma bang ti kan ba pui cu. An ning man sak lo. Vancung pennak kan ta si lo. Bawipa ta si cu. Bawipa ta si cu. Laimi kan bau ning ka te ruat lo. Cucaah Johan cu Jesuh sunparnak le Jesuh ṭhawnnak le power kha anmah lawnglawng nih hman ding phun a ruah. Midang nih hman ding ka celh lo. Nihin evangelist tampi hi kanmah lawnglawng Pathian nih kan hmang seh ti kan duh. Midang kanmah nak midang a hman deuhmi kan hmuh ahcun kan celh bak lo. Cu nun a um chung paoh Laitlang ah a hmaami revival tla lai lo. A tlami revival khi hnek chom revival tam. A hmaami revival taktak cu theipar a lang. Theipar a lang lomi revival cu thlarau sin a rami si lo ti. Bartumu cu mi pakan tlak thong khat a cet bak lo amah pakan tlak lawng tu mi pakan tlak cet lo. Cucaah ai thawh i ngai lo a lung a hring a hnah a chuak cang. Cucaah ai thawh i Jerusalem hi ka caah ka pawkhimnak si ti lo cucaah ka chuah tak lai ti i a chuah tak bang Jericho ai thiam. Dawmi le nang hna tuzan ah Bartumu bantukin chikkhat caan khat rawlṭam ruang te hna i a kumkum in Bawipa nih na cungah aan cawmnak le a ṭhatnak kha na chuah tak a si ahcun tuzan ah rannak in kir ṭhan. Bartumu mitcaw pa hi nikhat chung pumpuluk man si lo caan zeimawzat rawlṭam te hal ruang bak ah Jerusalem chuahtak. Dawmi na duh ning lawng tein thil kal lai te Bible nan ti bal lo kha philh hlah. Na duh lomi zong na ton lai. Peter, a hlan ah cun na ngakchia lio cun na duhnak paoh na kal. Atu cun upa cang, na tai sawmsawm, na duh lonak ah kalpi ti sak lai. Zumtu nun cu kan duhnak si lo, a herhnak ah kal seh. Bawipa sungah cu seh. Na duhmi lawng te na tong lai lo. Duhmi lawng te ton ahcun Hakha lawng te crusade tuah ka duh na si. Tu pe nio te na nuam ning cu rawl chuan an thiam ning cu Tuluk hotel nak thawh deuh. Mak ning hi. An ti hang so hrimhrim mak ding. Ka fale pawl hi an aw te na pipa nak kha sa dawh tam deuh an ei cu tu kha. Ka met lengmang nan thei lo cu. Tho tuk si. Peniel te na hi mei te na si pit ning biakinn ai dawh ning hi kha ha nan va tam ning nan mah bantuk si tuah peng peng tu le cu sin a ngah lo a ngah lo a ngah lo. Erdon lai tlang zong kal hau, thlanglei zong kal hau, Herzog khuate zong kal hau. Zeicah kanmah duh paoh in a nung kho ding kan si ti lo. Bawipa hruainak aw kan kal hau. Peter, na ngakchia te cu na duh paoh na kal. Atu cu na upa cang na tai sawm sawm na duh lonak na kal cang lai. Na duh lonak na kal cang lai. Taksa nih a duhnak ram cu thlarau nih a duh bal lo. Thlarau nih a rem a tinak cu taksa nih a rem ti bal lo. Cucaah thlarau le taksa cu ai dong peng lai ti. Cucu karlak cu a nungmi ka si. Aho paoh cu karlak cu ka luat lo. Thaizawng tu nih tlai taksa na thlarau a do lai. Na thlarau nih Pathian bia ngaih duh lai. Na taksa nih tak a kawl duh lai. Ho nih dik a tei te lai. Mah kha si ko zumtu nun cu. Cucaah ni na cawnpiaktu tampi nih Jesuh na sum i na hrin ṭan i Thiang Thlarau na co nu cun na taksa duhnak a thi bak tiah mi an cawnpiakmi hi ṭih a nung taktak mi cawnpiaknak si. Na thi lai lo, na taksa duhnak a tlau lai lo. Tlau lai lo, tlau phung si lo. Na thi lai lo, tlau lai lo. Cucu nih cun daithlannak ah an luhter i na taksa duhnak nih aan mermi kha thlarau na phu Bawipa nih ruat na ti. Laimi cu thlarau phu kan hmang tuk cu a zei paoh hi thlarau thlarau kan ti dih cu sinai sai lo cu. Kha cucaah Bartimu cu Jericho ah kal cang ee. Jericho cu kut a dok ciammam i aw. Thinen ka kawl pam chin ka tong ti si cang. Jerusalem ah cun a caan man te phak cun Bawipa nih a caan man te a cawm tawn ko nain Jerusalem a chuah tak i Jericho kut a dok taktak tikah cun a ruah ning bang si ti lo. Tla ti lo. Pu su le tla ti lo. Pakan dah tla ti lo. Ha tla ti lo. Ana kho han chim tla ti lo. Hello ka palh cang. Elaw ka palh cang. Ka lung a rang sual cang. A kum kum in a ka cawmnak Jerusalem ka chuahtak cang. Ka palh cang. Rawlṭam ti hal in a ka chia bal lo tu Pathian dawtnak ka lunghring sual cang. Ka palh sual cang ti kha Jericho a phak hnu aa thei. A rawlṭam hnu aa thei. Nina American tamara hlun Clinton nih timi cu America nih a tlu sual ti ka phak lo ti zeicah cun vawlei cung a hmun mi um lo caah tu tengteng lai ti vawlei cung a hmun mi um lo caah tu tengteng lai mah bal cu ka phan cu a tluk sual tikah khan a tho ṭhan sual lai lo ti tu ka phak ti zeidak chim duh vawlei a hmun mi um lo a hmun mi um lo cu nak cha cun Bawipa nih a duh bikmi cu ka palh ti kiar theih hi Bawipa nih a duh bikmi si kiar a thei lomi cu um an um lo ti tuzan na kiar cak cu Bartamu mitcaw pa bantukin vuikhat lungtlin lo le vuikhat saduhthah tlin lo le vuikhat harsatnak ruangah Jerusalem thlarau ram na chuah tak sual maw Jericho ah tu hi na ṭhu sual maw Jericho na ṭhut sual cun a rannak in Jerusalem ah kir cang. Tuzan in kir cang seh. Jesuh nih retheimi le thaba men ah ka sin ah ra u. Dinnak kaan pek hna lai. Na tlau maw? Kha nu pawl, ya zai lawng na zai. Ka fa hi chim zong zu ding pek. Ka fa nih cham pek. Chim chih beng be te. Ka fanu nih na chim ngai lo a pa lo eh. Nu sia cu chim ngai mi paoh khi nu lo ti lai. Chim ngai lo mi paoh khi pa lo ti lai. Maka nu a khui hi. An fale te khi an khol ko na ta kha te thu na lai ni ye kan kho na. Ei anu te ye ka thin te ye ka lung te ye anu lo ye ka thin te ye ti ko la. Nang mam la na pa hi rim nam pa kul tak lai. Maka ka thin te ka lung te anu lo ti tikah a tap lai i a hlem kho ti lo ngam lo ngam lo a tap chit chit a pa lo e pa e pa lo ti than sia kan ni pa cu don dim phok ka si cu poi lo cu pa cu mi tha ka si cu Pathian muisam cuang lo si cu ai sila nu tam tam nu Pathian muisam cuang timi Bible ta ka na la na nung na ma ta tam cu sar chom Sermon a phitru sarmi a phitru sarmi pe su Kan i pastor mi tam cu tak lang a pei special te ser a cal kau deuh seh te cal kau te pa thlu cu a hnar hnar thlung tem seh nupi teinak computer lam cawh thiamnak computer saki ka thiamnak computer zudin thiamnak computer ba tek la mo sar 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 a tho i a sermi pa cu zo zo Pathian nih a ṭha ti bak kha Bible zoh pa kha zo zo Pathian lungthin tuk a ṭha bak ti ṭha bak ti si te Bible kha zoh ko ṭha bak ti sinain Adam zong cu duhtling ti lo ai hlam ai pakhat khat cu hlam peng ko fing le tlang a zoh zong ah khi na tli lo na tum ke thli tu cu khua chun chu le Pathian nih kawi dam he Thlam um ko hi ti ka thei le. Kawi dam he lam ni um ko hi ti thei le pei i tar le thu thlum ah pin an hak ru su cu. Zeidah sang hi nu. Nu a ser lio hin Pathian nih aa hmuh nam tuk cu zeicah Adam aa hloh hlan hrim ah ti au cu. Si cu aa hloh nupi cu amah ma pi cu ser cu ti Adam nih tu ti lai. Cun hun ser a tawk te hun ser a cang hun ser Adam kha aa kheuh phan i aa kheuh phan hun cu ser tawk te Adam a lu aa kheuh te aa lau le te a vun sawh te bak suan har kua zik tia ka ki ti mi khan a kut tuan pa te lo sa do nu khe na kai bak sawh e Adam a vui hla bak ve Pathian a to chuan tong ko a vun nung e te mah ta cun nu cu hnawh nam tuk in phitalun an sar muai luk lakin Korea pakhat the phile te cu cun cun barik nu paoh paoh barik na ngei lo pa le paoh le han ning lo tibi chukin motorcycle brake ngei lo mi ni cing ngam lai maw na cing ngam lai cu bantuk pasu Pathian dawtnak thei lomi nu cu motorcycle brake ngei lo bantuk an si. Ṭihnung tuk ce. Mah i thlacam lo cikcak cu tuluk cycle rawk he ti lo. Pa Paul, tuluk cycle rawk na ngeih cun na remnak ah a zinnak in na tam deuh na dih lai. Thlacam bal cu tu le tu zaw le ka thi fak an ti le na ku le dam lai ka cal fak an ti le an dam ku le ka tawk fak an ti le tuluk cycle rawk. Kha ngai. Cuticun Barnabu cu ka tlau cang ti a vun i theih bak ah khan mi thawng tampi aw ka thei a ti. Mi aw pi ka thei i pakhat pa a pawng kan phak ka i ka hawi zei cang chim zong. Na thei lo maw? Zeidah? Nazareth khuami Jesuh kha Jericho khua in a lan lio cang. A lut ka si ti lo, khualai fang um ti lo, a lan lio cang te. Cu ni cu zei lam i tuak len hlah, i ruat len hlah, a caan um ti lo, au zok zok ti khi si. Atu kan caan hi a lan lio chan cang. Tuak tan hlah, a rannak in Jesuh au. Bawipa sungah zong seh, mi nih khamnak ni si. Cucaah Barnabas cu a panh cang. Keimah a palh cangmi pa, a tlau cangmi pa, ai chuahsual cangmi pa, hika hmun ka phaknak hmun in ka luat khawh ahcun Jesuh si lawng cang tikah a theih i a zumh. Cucaah a nunnak dihlak in maw David fapa ka zaangfah law tiah a nunnak dihlak in a auh ve. Bawipa sungah cang seh. Maw David fapa ka zaangfah law tiah a nunnak dihlak in a auh ve. Au hlah! Au chinchin! Au hlah! Au chinchin! Nang thamtham cu na lungthawh phat in au na pe an in met mi ruang man ah na cut cut cu kham kho tu tam tuk na ngei. Ngai hmanh! Jesuh nu a sultu hi minung a thong min an si. Bible chim an tor, tlangbawi an tor, mirum an tor, mifim an tor nain mirum, mifim, tlangbawi, mithiang pawl nih khan hi pa kan zulmi hi Messiah Pathian Fapa si ti a zum lomi tampi, a pemh lomi tampi. Sinain mifim, mirum, mithiam nih Pathian fa si tiah an pemh lomi kha tadawng sami cupa Bartimu nih pemh. Bawipa sungah cu seh. Hallelujah! Vawlei ah hin mi nih lam chimi kan si zongah biatak a pemtu kan sumi thluachuak kan si. Bawipa sungah cu seh. Mifim nih theih si lem lo dakaw. Degree ngeihnak nih hin Jesuh fian si lem lo dakaw. Nun dawh si cu. Mah cu Jesuh cu Mi thong tampi nih zul kal cuahmah lio ah kum 12 chung ti chuak tum ve. Kum 12 chung ti chuak nu nih keimah nu hi Jesuh puan ki ka tong cu ka dam ko lai ti. Ava thawh bak ve. Mibu tampi nih cun an zulh i kum 12 chung ti chuak nu cu ava tenh. An hei nam le cu ava chawl chawl le cu ava tenh ṭhan. An hei phen hei le cu ava tenh ṭhan. Zeicah biakhiahnak tuah cang. Jesuh puan ki ka tawk hrimhrim na ti biakhiah cang. Cucaah kir ai tim lo. Nang cu bia na khiak lo. Tlawmpal te cu a cheh nih khat cu ka kir le ti phun lawnglawng na si. Jesuh puan ki cu amah zung ah puan ki phak a tong bak ah Jesuh dir. Hodah tong? Lamkaltu pawl nih sayapa a cu rero cu zeitin hmanh nangmah tong cu kan theih lai. Keimah cu kan tong a dang nan tong hi liang lo mi nih kan i tong ko cu teh. Jesuh nih nanmah pawl tonghnak nih cun ka chung in ṭhawnnak chuahter lo. Atu ka puan ki tawng mi nih cun ka chung in ṭhawnnak chuahter te. Bawipa sungah cung seh. Bartimu ai khat bak cu mifim pawl nih tong tuk Jesuh ṭhawnnak chuak lo. Mithiam pawl nih tong tuk Jesuh ṭhawnnak chuak lo. Mirum pawl nih an hor tuk Jesuh ṭhawnnak chuak lo. Zumhnak nunnak dihlak in zumhnak he puan ki tawng nih cun a chung ṭhawnnak chuahter. Bawipa sungah cung seh. Zaran nih Jesuh chung ṭhawnnak an chuahter kho lo. Mifim tampi, mirum tampi, mithiam tampi nih an bengh lo i Pathian biathli cu Bartimu nih pek. Ma David fa ka zaangfah. Bartimu nih pek bak. Au hlah, au chinchin. Kan nih thamtham cu na lam in pei tlawmpal an in soi in na ngol colh cu. Khan i khan na chung tak in na pek lo ti pei si cu. Chung tak pek cu zei hmanh i thlong kho lo si te. Chikchih cu na hren kho tuk lo. Pathian biatak na chim pei sei maw soi sei cu na bia na khen colh cu. Kha khan i khan na pek lo ti nak fian ko si te. Pen tak tak cun thih pi ngam pei si cu. Bawipa fian ah chuak kan pe seh. Fian hau cu zumhnak timi cu fian hau. Fian lo bupi zumh cu hruh si na tang tuk le. Mah cu khawi chian ah mi min cawng khi ka va kal ve. Mi min cawng khi ka va kal i kamah sang tawng hun sang ken hawi khar far te mit mit caw te an ra chiah ve cu. Macun hika lansung in pucuan fa pathum an chiah na cu mu le ka va leng hna. Ka va leng hna i kei song zong kha mit ma pi ai be ni ma kha mit tha ka re ma kha mit caw thiamthiam si. Rawl chuak tu lawnglawng i mit vang se dang paoh cu mit caw si. Tlawmpal ngak lio tein ta cu ne si kan thu i micaw pawl hi an kal i tibak in an kal i zuput lei kal te an hruai hau ti lo. Zuput lei phak an kal ko. An kal i an tong i ma phiu me dong le an ti. An min bak in an au ko. Ka khuak ka sok ko hna. An ra i thil an sukmi tikah an pho an pho. A cheu nih an ra i an thil sukmi tikah an lak ko. Ka khuak tuk. Zeitin a si ti? Zeicah an i bai han tuk cang. Johan a ngan 17 chungah cun hitin a ti, khamhnak cu Pathian nih a thlahmi Jesuh Khrih kha ti cuan chimpi ke ke chin i Khrih dawng u ti cuan chimpi nang cu Jesuh a thei dong thei ma cuan u le hela lo hla na sak tikah zoh bu cu na sak thiam nain ca um lo cu na sa thiam ti lo. Khakha khamhnak tlamtling si lo e ti. Khamhnak tlamtling cu by heart ka si ti. Pemh ka si ti. Fian ka si ti. Cucu zeitin an i cawnpiak hna kan ti. Kan phak kan a kan hruai ti. Kar khat, kar nih, kar thum, kar li, kar nga, nya phet cui ing ta. Kar khat, kar nih, kar thum, kar riat ing ta. Kha kan cawnpiak kan ti. Ti sin zeitin na pakhat le pakhat mong phiu be do ma le mong ni te nan thei kan ti khin anan nan ti len te. An rim hi kan theih cun pakhat an ke kar thawng kha kan theih te. Kar hlan dan khan ani se ni si ti kan i bai hat cang te. Zeicah kan um ka cun an hruai chung lawng te kan hau na tu cu kan peng ni cang ca hruai kan hau ti lo te. Hruai kan hau ihkhun zong amah tein kal kho, thil sung zong amah tein pho kho, an pho mi zong amah tein lak kho, zumpu zong amah tein kal kho, dining hall rawl einak zong amah tein kal kho. Zeicah an i bai hat cang ma kha pem timi cu ma si te. Kannih cu kan i chuih dih le kan i bah dih le cawnpiak le zong ah ngah lo ka khat cawnpiak mi ke vui thong khat le vui zali te na nolh piak zong ngah lo. Mi cu siang cu inn chian ah salo zumphut kor na tla colh lai. Zei rak chim duh? Ninah Bartimu mitcaw pa cu Jesuh sinah hin ka herhmi um ti kha theih caah zeitluk an thlauh zongah an thlauh kho lo. Bawipa sungah co seh. Zeitluk an thlauh zong an thlauh kho lo. Zeitluk an thlauh zong an thlauh kho lo. Cucaah Peter nih cun biatak a pem hlan ahcun zeihmanh a si lomi nu hmai ah Jesuh ka thei lo tiah hlawt bak nain biatak a pem cun zei bantuk bawi hmai zongah kaam lo, chim lo khawh lo, hmuhmi le theih cu ka chim lai. Nan duh le ka mit tiring ka thlai lo bai lo ta ka tau te. A pem cang cu. Cucaah fian a si ci tuk. Pianthar le biatak pem ai dang. A piangthar mi paohpaoh nih biatak an pem lo. Cucaah biatak pemnak cu nun in cawk hau ai te. Nun in cawk hau. Pek hau. Bible sianginn kai zongah i zuam hau. Crusade kan tuah zongah thlacam hau. A phu a kha ma pe ve ne pe ya ma mi a te. Cucaah cu le Johan a le ro a pe kul ahcun nu nih nau a pawi i a ni khua phak tikah cun a nganfah lai kha a ṭih caah khan a hmaichia e. Sihmanhsehlaw naute kha vun chung a muh tikah cun e naute a muhnak nih kha a lawmhter i vui dang fadang ngeih ṭhan nak an caah thazaang thar kha pek e. Zeidah chim duh? Nu nih nau nganfah tuar loin fahrin phung si lo. Zeicah Pathian nih chiat a serh cangmi si. Nu nih nau nganfah a tuar tengteng hau. Nganfah tuar loin fa ngeih khawh si lo bantukin Khrihfabu nganfah tuar lo thlarau fa cu nan hring kho bal lai lo. Pa mu na lo cia le wun yin phang a chim si lo a chim hok lo mu. Zeitik hmanh ah tlor ṭhutdan cung i ṭhut i saṭal ngai te ṭhut bu cu thlarau tang tlaihchan a dih cang. Tu cu nun pek hau cang, nganfah hau, tuar hau, cu hnu lawnglawng thlarau fa hrin khawh si. Bawipa sungah co seh. Cu ve bantuk in thluachuahnak zong na tuar hmasa lo cu thluachuahnak hmuh khawh si lo. Thluachuahnak hmuh khawh si lo. Cucaah thluachuah hmuh na duh cun atu bak in biakhiahnak na tuah hau. Atu bak in Jesuh na zulh hau. Tutan ah mino an tam i kai lawm tuk ee, kai lawm tuk ee. Nanmah pawl mi van ṭha nan si. Pathian biatak theihnak kan ni lio chan ahcun cawnpiaktu kan ngei lo. Hakha crusade hrimhrim um bal lo. Sia sia ṭha fai a pa khi pastor si. Hai khawl ah le pan chawpong hai khawl khin. Pu Zung Hrin in a kan i tong e ka fapa thu lo sim ding maw te bia kan chim lai maw te aw Hai khawl ah pastor ka rak ṭuan i ti annih khi Lairawn Baptist chan a si mu pastor ka ṭuan i ti mah cu BMGP khan report pek si ti report pek si atu cu hai khawl pastor pa nih report pek lai ti kannih kohhran cu Pathian zaangfahnak a piangthar pakhat hmanh kan um lo ka ti GM pa nih zumhtlak na si a ka ti ti Bungkhua zong khi si ve cu Bungkhua pastor pa zong khi si ve ti rak chim duh atu ka ti lo mu atu ka ti lo mu a liam cia caan ah cun zeitluk in dah Pathian biatak kan ra pem lo cu lio chan chung a chuak mi kha mi vanchiat an su theihnak um lo cu zeitin kan zum ko lai theihnak um lo cu zeitin kan zum ko lai atu cu theih cawk lo san mah in zum lo cu nangmah rian san kan nih cu theih awk a rum lo ca su kha cucaah kha i zuam u i zuam u Jesuh a ngeitu hna nunram cu an hmailei dawhnak an hmailei dawhnak khi dawh ai dawh cu a sung tat hlah kha bawa dawhnak su nun dawhnak su Pathian a kan khammi kan thlarau khamnak lawng lawng si lo kan nunnak hrimhrim kha leidik le mut ah cawisan atu le Bawipa sungah zong seh cucaah Bible hmaan au hlah na ning sak lo maw zak hlah au chinchin ma ding fapa ka zaangfah ti au chinchin zeicah an kham kho ti lo zeicah Jesuh si lo ti thei Bawipa sungah zong seh cucaah au chinchin tikah Jesuh nih theih cang Hodah au Bawipa khi pa nih khan an kok khi ra seh Bawipa khi pa nih khan an khi ra seh vun ngai ta Ma David fapa ka zaangfah tiah a nunnak dihlak in a au caah Bartamu hi Jesuh pawng ah a um lo ti cu fiang Bible rel ning ma ka si cu Ma David fa ti caah zei si poah ah Jesuh le Bartimaeus lungcheh khat aa hla ti cu fiang cu. Mah cu lung chekhat aa lami pi cu hor zong um khawh si, thinghmui zong um khawh si, lungtum zong um khawh si, hling zong um khawh si. Sinain Jesuh nih ra te. Atu lio piangthar nu bu pawl nih cungah lu kan Jesuh bawng law Jesuh nan cawnpiak lai. Nan nan cawnpiak lai thei maw? Bawipa a cu na thlachiat ruah lo cu. Bartamu khi mitcaw khi thei lo maw hruaitu zong ngei lo nangmah nih hei kal lo lo ko ngan nan ti lai. Sinain Baibal kan relmi kan rel rel theimi le thil mi hna nan ti ka sinah ra u. A bia ning te rian a ṭuantu Pathian si. Bartamu a mitcaw Jesuh na theih. Bartamu a mitcaw Jesuh na theih. Hruaitu a ngei lo Jesuh na theih nain a nu cu ra seh. A nu cu ra seh. Jesuh na fuh lo. Kha nu pawl, nu pawl, nu pawl. Ka fa chim ngai lo e, ka fa chim ngai lo e, inn chung ko khor ka sak tin tuk a har e, ka thil rit tuk e, thi ka duh e, thlai ka duh e. Na zai len lio khan Jesuh nih ra ti. Jesuh nih ra ko na ti na fuh fawn lo. Zeitin na Bawipa tuah lai? Ra ko na ti na duh fawn lo. Zeitin tuah lai? Tlangpi Kawlte nan lo. Tlangpi kan Kawlte timi cu hrutmi. Thantlang peng na cun a kan tei bak tuk aw. Thantlang peng cu mihrut tiang khin sibawi thiam dih. Kawlte cu khai chai za te na khi a cawk. A chumuk thochi khi cawk i a fa tete khi a tongmi zakhat zakhat te he a zuar chin. Khuakip ah zuar cu. Bungkhua va phan te. Bungkhua nu bu pawl nih Kawlte hoi na hin chumuk a dihlak te phawk te kan i cawk dih lai te ka siang lo. Siang te ka dang zuar awk tang lai lo. Siang lo phawk te kan cawk le siang lo. Nangmah nangmah tong su ka re thei ti tung Jesuh nih rak ka chan te duh fawn lo. Bible ca hi Mathai a ngan 11 28 hi re thei mi le thilrit vialte na ra ṭhu ko u law nan ṭhutnak te ka ra lai dinnak kan pek na ti so cu Laimi ca cu kan i siat tuk na khati kan ti fawn lo ra u ti fawn rat ni le fum lo pum ni le duh lo bia ni le bang thlacam ni le fum lo na ba hi tha tuk le lam an chui lo hi sin cu chui phu lo na si anu fafa i lungngan le lungkhon le pum duh lo hi kan zoh kan zoh na kai phuang kha Jesuh nih cun Bartimu cu mah le mi bak zaangfah ra Jesuh nih ra a ti bak ah a pawng pa nih kha i lawm cang ra an ti khi a ti ra a ti bak ah Bartimu nih a tuahmi thil pakhat um zei a tuah a sulfom a pawcawmnak kutdok dawtnak a sulfom a hlawt bak a sulfom hlawt bak a nun thing a thlak bak aa bochan tawnmi thing nih a thlak bak Bartimu cu Jesuh an i ton hlan i a pawcawmtu cu a sulfom si tadawng sang sulfom cu a sulfom kha bukhimnak si tawn sinain Jesuh si ka kal cang lai ca hihi cu herh ti lo ti kha thei ca a hlawt bak Bawipa nih fian chuah pe seh. Jesuh cu kaltak nun ngeih loin ton khawh si lo. Kan lai Jesuh cu kaltak mi ngeih lo ton khawh si lo. Kaltak nun a ngei lomi nih Jesuh ton khawh si lo. Tuzaan ah zeidah na kaltak lai? Jesuh ton na duh cu zeidah na kaltak lai? Na fa damnak, na innchungkhar damnak, na Khrihfabu damnak, Jesuh sin a rami a tlang a tingmi thluachuah thar conak ah ca na kaltak hrimhrim hau. Zeidah na kaltak lai? Kei cu kaltak dingmi ka ngei lo ti cun na lih biatak na pemh lo. Zeicah? Johan kua khanak pahnih le nga chung cun mi sorry Johan kua khanak chungah cun pahnih chungah cun pasarih pariat pakua pahra na to cun kei cu ka sual bal lo timi cu lih si amah le mah a hian. Nihin ah Pathian duh lomi na kaltak mi um maw? Kaltak dingmi na ngeih hau. Pariat thing lo ka pe lai. Media pawl cu sorry Israel pawl cu medium sal an tang ai. Man cu Israel pawl medium sal a tangmi luattertu ding ah Pathian nih Gideon thim. Pathian nih Gideon thim. Gideon nangmah nunnak hmang in Israel mi ka luatter hna lai. Kha ka lanhtak lai. Cucaah nangmah nih na kal lai Israel mi hna hi medium saltannak in na luatter hna lai. Medium hi na tei lai te. Bawipa, kei cu Manasseh miphun lakah ngakchia bik ka si, mirang ching ka si hnga lai maw? Nangmah na ka an sertu Pathian kha na sin a um le. Nangmah na ka an sertu an holhtertu Pathian kha na sin a um le. Ti si Bawipa zaangfah tein na um le um lo theihnak hi tin siseh zeitin dah na ti lai? Tuzaan ah lapar hi inn tual in ka chiah lai. Thaizing ka thawh tikah na ka umpi taktak cun inn tual in chiap cikcek in dap ti tak law ka chiami na par cung dor kha zong tla hlah seh. Cuti na tuah cun na ka umpi timi kaa fiang lai. Pathian nih ṭha ko ti, ṭha ko tuah ko ti. Lapar cu chia i inn ah tuzaan cu inn i thaizing cu va tho i inn tual kha chiap cikcek in a tlak. Lapar cun dap ti dor kha va tla lo. Eh, ya, Bawipa nih um tak pi ko tung. Bawipa voikhat te zeitin atu cu lapar ka chiah lai i inn tu le dapti pakhat na tla hlah seh ka chiahmi lapar tu ciap cik na tla cuti na tuah bak cun na ka umpi ti ka theih lai i na ka fing pok ṭuan lai. Gideon ṭha ko tuah ko. Gideon nih cun lapar cu chiah i Thaizing cu tho cu inntual cu ro hiar pin ko nain lapar cu a va daih tik cun dapti nih ciap cikcek a tlak i a sur a hak tla dih a ti. Cu tikah cun Gideon nih Bawipa nih a kawmpi ti ai fiang. Bawipa sungah cawk seh. Immanuel Pathian ka sin tiah um ti kha ai fiang. Pathian nih a kawmpi ti ai fian le cang ah te Gideon nunnak ah a thleng lim colh. Kha ka pe lai. Pathian nih a ka umpi ti aa thei le cang tein Gideon nun ai thleng lim colh. Nang cu Immanuel Pathian ka sin a um ti cu na ti lengmang ah naa thleng lo. Na zeihmanh aa thleng lo. Thlennak ai tel lomi hrinthannak nih Bawipa hmai hmu lai lo. Thlennak ai tel lo. Gideon cu ai thleng. Zeidah ai thleng? A ralchiatnak vialte kha ralṭhatnak ai thleng ee. Bawipa sungah cu seh. Cucaah Timote kuat nih a pakhat a pasarih Pathian nih a kan pekmi thlarau cu mi ralchia a kan sertu thlarau si lo, ralṭhatnak thlarau si. Bawipa sungah cu seh. Nang cu biakinn chung lawng na ralṭha. Biakinn chung ahcun thlarau nih nau bantukin a kan um. Ningṭi le lilen zong kan nei ti lo. Biakinn chung cun na ning ṭih lo. Na li zong leng lo. Ahodah biakinn chung cun ning cu ṭih lo. Lilen zong cu lo. Nangmah lawng ah pei aa theih ti le cu. Immanuel Pathian ka sin um na hei ti. Na facang kuang dih le cangka te khan na hna ngam kho lo. Lih chim nai tim colh. Aho do do dah ka cawi le dah palei na kawl colh. Gideon cu Pathian a kumpi ti aa theih le cangka te ai thleng i ti. Ai thleng i ralchiatnak kha ralṭhatnak ai thleng i ti. Cu a ralṭhatnak cu khuazei dah langhter cun an inn chungah a lut i Pathian duh lomi siasal vialte ka hlonh dih te. A pa biakṭheng vialte ka hlonh dih ee ti. Pathian duh lomi thil vialte ka hlonh dih ee. A hlonh dih i a pa cawtum a lak i Bawipa sin ah raithawi a ti. Bawipa sungah co seh. Kaltakmi um loin Jesuh ton kho si lo. Tuzan ah na inn chungkhar khar ah a ummi Pathian duh lomi kha na hlonh ngam lai maw? Zumtu nan fawi lo te, fawi tuk in pei. Fawi tuk in pei nai tim lengmang cu. Fawi tuk pei nai kaltakmi tel lo i Pathian ton khawh si lo. Na kaltak hrimhrim hau tuzan ah. Na ram damnak han i zei na kaltak i check. I check. Na ram a damnak han i zei na kaltak i check. Thuthutnak maw, mi kong ceihnak maw, na khaini maw, na kuak bul maw, na hakkauhnak maw, na mi fuatmi maw, pakhat khat na kaltak hrimhrim hau. Kaltakmi tel lo in Jesuh ton khawh si lo. Kaltakmi tel lo Jesuh ton khawh si lo. Gideon cu an inn chung khawh kha bak a thok. An inn chung kha bak thok. Pathian duh lomi siasal vialte le biakṭheng vialte a hrawh dih. Cawtum a lak raithawi i an inn chung kawngkhar a thenh dih hnu lawnglawng ah Pathian nih hman hram a thawk. Na inn chung kawng thian hlan cu Pathian cu a hmang bal lai lo cu. Phung si lo cu. Hmang bal lai lo. Cucaah cun tuzan ah kaltak hau ai te. Barnabas zong cu Jesuh nih ra a ti bak ah Jesuh aw theih bak in a nun hlun i ai bochan a pawcawmnak a nun hlun i a pawkhim tawnnak a hnangamnak tawnnak a phuan bak hlonhnak tuzan ah zeidah na hlonh lai ka dawtmi le nau hna hlonh awk na ngei maw cu na hlonhmi phen ah thlacam ee Cu na hlawhmi pen chuak Nangmah thisa sinak le minung sinak in naa bochan tawnmi le naa tlaihmi nih hin zei pipa a chuahpi ti lo caah hlonh cang. Jesuh puan thar i ei cang. Bawipa sungah cung seh, thluachuah thar i bawh hna usih. Cucaah Philippi nga pathum a mel thong le li ahcun hlei nga cun a thli tein ka tuahmi thil um ee. Cucu a si, a liam ciami thil vialte kha philh in a ra laimi thil thar banh kai zuam ee. A hlun kal ta a thar banh hau. Bawipa sungah cung seh. Batumura Pathian aw Jesuh aw um cang caah Bartamu nih ka chuih sual lai, ka ril sual lai, ka ba sual lai, mi ka pa sual lai tiah silhnalhnak biaknak khan an chim lo ra a ti bak a pet bak ve zumhnak bak kan pet. Bawipa sungah cung seh. Pathian bia in a petmi Bartamu cu a tlu lo, a ril lo, Jesuh Khrih a pha kho ko. Bawipa sungah cung seh. Bawipa bia kan kal ahcun kan tlau bal lai lo. Bawipa bia he rian kan ṭuan ahcun kan tei peng ko lai. Ken mi zat cehnak kan ngeih bal te cun kan sung colh ko lai. Bawipa caah a thiangmi tinhnak, Bawipa caah a thiangmi thinlungput, Bawipa caah a thiangmi thawngṭha kan chim paoh ahcun kan kalnak kip ah teinak kan hmu ko lai. Bawipa sungah cung seh. Nihin ah ka vun tenh ta le pakhat te. Kan Laitlang ah thianhlim nun an kalpi i tha zukmum kan do tha kua khaini kuya samsen si tinsen si a cheukhat ahcun pangpar a ṭhu tiang an hlonh dih Jesuh hmanthlak hau lo an hlonh dih nangki man ah cakei te na rul te na sui kham di tha tuk an bal ka ti bak lo. Cu thianhlimnak kan kalpi mi vialte lakah angki cung i zuk aa suaimi thian kha a biapi tuk ko nain kuak phiat le khaini phiat hi a biapi tuk ko nain tinsen si thuh lo le sam phiop lo le sam kerter lo hi a biapi tuk ko nain cu nakin a biapi deuhmi thianhlimnak cu thawngṭha kan chimmi thian hi si. Bawipa sungah cawk seh. Nina leng le tinsen si tuk tak le kuak tuk tak cu kan do tuk na kan thawngṭha thiam lo. Thianhlim vialte lakah ram a damtertu tak thianhlimnak cu thawngṭha thianhlimnak si. Bawipa sungah cawk seh. Hallelujah! Kan thawngṭha thian hau cu. Kan thawngṭha thian hau cu. A thiangmi thawngṭha cu Pathian nih chiti thu. A thiangmi thawngṭha cu Pathian nih chuah pek. Nina thianhlim nun lenglei thiannak ra ca lawnglawng a ṭhawl hlah. Na lenglei thiannak na chung na chuakmi thawngṭha thian hau. Na chung na chuakmi thlacamnak kha thian hau. Na thlacamnak thiang lo. Na lam ding zong na thiang lo. Thianhlim bu tein lam lawnglawng nih Bawipa sunparnak langhter. Na thangṭhat ding zongah na nun thiang lo. Lungthin thiang tein Jesuh dawtnak taktak nih a thangṭhatnak nih cun mi chikchin te chah dih. Bawipa sungah cawk seh. Thianghlim nun kan kalpi zongah a si ci tukmi cu a thiangmi thlacamnak, a thiangmi lamnak, a thiangmi thawngṭha, a thiangmi hallelujah hi ramdamnak a si. Hallelujah kan doh bal lo, lam kan doh bal lo, a thur tuk ca kan doh. Bawipa nih fiang cawk pe seh. Cucaah Bartimaeus cu Jesuh Khrih a pha. Jesuh nih zeidah na duh chim ti cang. Jesuh nih zeidah na duh chim ti cang. Daniel pawl zeidah nan duh ti silo biak an kauh na ti bak lai. Biak an kauh. Thlarau tlang khi cu si lai lo biak an kauh. Cu teh ti na silo Kawlrawn ah motor. Motor te na cu ti hlah a mong ah khan nan i cu le nan i si le. Tawng Khaya timi nih khin crusade ka sawm bal Tawng Khaya khin REC timi Khrihfabu nung an fong tawn pa hi Kawl tawn vela ti si hual mau keimah kan kom tuk kan i daw tuk ka va kal i ani capo mu si tak te kon sia chi pa nih khan le chun sia pahnih kan cawk piak hna lai ka bu um tiah a kan tin ti a ti le ti lo ka thei lo mu le ka va kal i popo pa timi nih bia ka hal sia thare bia ka hal lai te dah atu hi sia chi pa nih le chun sia pahnih kan cawk piak hna lai kan ti na ngai a pha bal lo e ma cu kan thlen nga maw ah kan thlen hna lai na thei lo maw Ya zeidah a cawk ko le chu se pani ka cawk i kan ko pha cang kan ko tawk he kan in kuat hna lai tiah khan popo pa nih keimah lei ka thawn hmasa lai ti lai sia ko tawng nih keimah lei ka thawn hmasa lai ani cu le na nawhnak tu chuak tiah an kirter ṭhan ti ai puan ni Barmu cu Jesuh Khrih pa cang zei duh Bartamu hal zia thiam ding hi kum zeimawzat minung hmaika kut a dok i minung sinah cun damnak a hal bal lo. Zeicah minung nih an tuah kho lo ti kha thei. Minung sinah cun minung nih an tuah khawhmi tangka sen le changreu kha hal ko. Bartamu nih cun minung sinah damnak hal bal lo. Minung sinah cun minung nih an pek khawhmi changreu le tangka sen ka hal ko nain Jesuh ka ram phak taktak cun changreu ka pe ti ti lo. Jesuh ka ram taktak ka phak ti ahcun tangka ka pe ti ti lo. Jesuh sinah ummi ka thei. Zeidah hal? Hmuh ṭhan ka duh. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Barnabu nih cun minung sinah a um lomi kha minung sinah a um lomi kha Jesuh sin um ti theih caah minung sinah a hal bal lomi thil kha hmuh ṭhan ka duh te. Dawtmi le nau hna, thla kan cam a ṭha, rawl kan ul a ṭha. Sinain aw, vawlei thil luklak halnak lawng hin na thlacam hi donghter hlah. Bawipa a lawm lai lo. Na thlacamnak zongah vancung pennak le felnak kawl hmasa. Bawipa sungah cang ko seh. Na fa tang hra unnak lawng na tawi kut in rawl i ul hlah. Na pawng zudim pa ca khin thla na cam men. Na thluachuah ai let theng lai. Na fapa ram thumnak lan nih lawng in au len hlah. Na pawng zu ding pa khin na mitthli ka thla men. Bawipa a lawm tuk le. Bawipa sungah cang seh. Cucaah Jesuh sinah hin vawlei chaw le va hal hlah u ka ti bak lo. Na halnak hi vawlei chaw le va tangka san le changreu halnak in na thlacam tokter hlah. A paam tuk. Na khuk nai bil vek vek cu a ram ca hal chih. Bawipa sungah cang seh. Thlarau ca hal chih. Zeidah na duh? Hmuh ṭhan ka duh. Jesuh nih a zumhnak ka hmuh caah hmuh ṭhannak pek bak i a mit var ciammam i Bartimu cu a lut e. Bawipa sungah cu seh. Laimi kum zakhat kal cangmi Laimi hal zia hmanh kan thiam rih lo. Cucaah tuzan ah a ti. Mi zeihmanh nih thilrit kan ngei dih. Mi zeihmanh nih piatana kan ngei dih. Piatana ka ngei bak lo, ka thilrit bak lo, harnak ka ngei bak lo ti cu lih si. Sifak nih sifak ning kan ngei, mirum nih mirum ning an ngei ve ko. Mifim nih mifim ning ngei, mihrut nih kan hrut ning kan ngei ve ko. Cucu Jesuh nih thei caah zei bantuk rikhiah um loin rethei mi le thilrit mi paoh ka sin ah ra u, dinnak kan pek hna lai ti. Bawipa sungah cu seh, cucaah Australia din i tim ti hlah. America ah dimh i tim hna, Europe ram na fapa sinah dimh i tim hna, pakhat te ka nolh lai. Rian na tlin rih lo. Sing maw? Na mi ku maw? Ku la, ku lai i na cu nung la cu na mi ruat that lik ching te si lai. Na zi priat. Ni na nu pawl hrim hrim cu biaram nan thok ka rong rong ka si lai. Ka dua na thei cang maw ti rong rong ka si lai. Nu pawl an vun i ton i ka dua na thei cang maw ti cu ṭih bak ko. Na thei cang maw timi phen bia cu ṭih bak. Makan cu hika Hakha in COTR ah crusade ka tuah. COTR crusade ka tuah lio bak ah Thantlang i a thak ah cawng sia cipa nih khin a rak ka ton. Sia tak le zei paoh sia Thantlang na kal leng te. Zeicah nu le va pahnih chan chuan hau. Zeicah an fapa America ah thi. Na kal hrimhrim hau. Rawl ei zong thei ti lo, i zong thei ti lo, na kal hrim hau. COTR pawl kha kha zaangfah te ka ngaithiam u. Uthubik te kan si ka ngaithiam u. A zi ci ca ka kal lai maw ka ti. Va kal ko ti an pastor pa atu COTR pastor pa te nih a ka sul. Ma ke a daw tuk mi ti so a ka sul. Cun atu CJC mission director nu Sui Dem, Siama Sui Dem nih ka sul pathum kan kal. Kan kal i a boruak kan chim lai maw? Bawipa nih hin aan pekmi thil hi zungzal ca dingin aan pekmi cu khamhnak le Jesuh lawnglawng zungzal ca ding aan pek. A dang paohpaoh hi an thlenmi na si. Zumhtlak na si cun an chap lai. Zumhtlak lo na si an pekmi vialte an chuh ṭhan dih lai. Pathian cu pek zong hmang i chuh zong hmang. Ka dik khat lai. Cu thlantlang pa cu khuang le tlai si Khrihfabu bu khat ah fel taktak si. A ceu cun hmun te na zong phiat. Fel tuk. Khuang hi tu mi pum ṭantu mi zong cun pum ṭantu si, khawm ṭantu, pum thoktu, mi autu, mi a hngaktu si. Khuang te ka tu mi cu ti a fel taktak si. Fapa pahnih ngei, fanu pakhat ngei. A fapa pahnih le a fapa pakhat le a fanu pakhat kha American an phan. American pha i Kum khat le cheu an um bak ah inn an vun cawk piak. A inn cu ṭha bak. Ai dawh bak. Inn an vun cawk piak. A chung thilri an vun keu. Khuang tum ka um ti lo. A min chim lo mu. Khuang tum ka um ti lo. Hmunphiah kha fuam ti lo. Zeiram han cang? Pastor zu din mang cang. Pastor zu cu nan thei maw? Pastor zu timi nan thei maw? Zei? Why? Misuh zu. Pastor zu ti. Zei le zei ti ko kan pa le ne kan cawnpiak ko misuh cin te kan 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 ngakchia te um bal lo le kan caw kan pa cawn ko le misur rang tu in kan lo cu tu hi din kan mang cia ma le nu bu na hi meeting tuah di i dak an hmang cu ah ka theih pek chim cu cu misur rang te ma dang nu cu mong cu maka misur cu ka din cang. Falam din timi cu Falam ah amah mi revival a tun khawhnak an i caan a tun khawhnak an i caan cun Falam ram i misur ruang vialte sa dih sa hau te. Cuti lo cu Bawipa lawm te lo te. Tata khi tam ngai cu raca raca an ve cu. Ani ni ka ba le wai te na cu si ci le cu Mirang ram ah cun an hei ti le cu Mirang ram ah cun lai lai theory pastor pawl meeting to bak wai an hun an hei ti le cu na hmu maw? Na duhnak bik kawl tlawng bia le tipil bia ba bia na va chim ve wai ta ta ani hun meeting to pa an din na hei ti le cu Mirang nawl zong ha wai kan hmuh ning hrimhrim ke a dang cang. Mirang nih cun wai kha ritnak an hmu lo. Tiah a wai sawsawh a chu hi ko mu nang cu ritnak na mu. Na din hlan hrim na zohnak kha na ri cang. Na din hlan hrim na zohnak kha na ri cang. Na thinlung na ri cang. Kan zoh ning ah khat ti lo cu. Kha. A ri cang au cang. Thantlang lam ah mi pem hna zei kan rel na ti. To pa bak ah kan form na cang. Hello. Zeitin na fapa khe ti a tlai. Zeitin a tlak? Reverend Dr. Thawng Ling nih crusade tuah i a piang thar i Reverend Ram Hre nih tipil a pek hna i tipil an in ti ti ni lio nak ah tlai thi ko. Kum khat le cheu na um rih. A nupi nu khe nangmah nih na thah ti cang. Nangmah muti na um can na thah. Nai porhlaw can na thah ti. A va nih nangmah zong cu ta pawa nai ta ni chu tlak la pak ti sai na chu ti. Ani si cang ani hmu kho ti lo. Ka va kal i Pathian bia kha an inn chung tang te bak ka va riah hnawh hna. Cawnpiak lai a donghnak lai zan ah khan American a fanu nih phone ra chawnh. Hello, ka pa, na dam maw? Bawipa thawng ka dam. Thazaang kaa lak cang. Tisun ka pa bia kha khat te kan chim lai. Kan biakmi Pathian hi hnahchuah ngeimi Pathian a si caah na ka dawt taktak cun keimah ka bochan hlah. Pathian kei bochan. Zeicahtiah Pathian bochan lo na fapa naa bochan caah na fapa nunnak lak cang. Atu keimah na ka bochan cun ka ngandamnak zong rawk kho, ka rian zong dih kho, ka nunnak zong liam kho cucaah na ka dawt taktak cun Pathian na bochan te. Zei dah ka chim duh? Ni na na ret theihnak he American na fa sinah din i tim hna. Europe na fa sinah din i tim hna. Hlen um rih, deuh um rih, Jesuh sinah ra. Bawipa sungah cu seh. Na ret theihnak le na thilri nak te Jesuh sinah ra ṭhum. Nang cu Jesuh nakin ram thumnak naa bochan deuh. Pumhnak ah cun naa sin pumh seh dah thing tum le zong naa hnawh nam lo. Ram thumnak telephone ra cun rawl ei lio man na pakan na hlon. Sin cu na hei kal bak khuate lei hrimhrim cu khuate lei hrim cu pisio ke pa to hei man ani no ra ra lo telephone US in ra e cun ai muam tuk ai to tum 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 a kal pa mi vialte ka sisi nu na ei cang ma ma ko nu na dam mo mo hruai nu no mo au ni na te cha zei na ti lai ti kha hal na se ti du ai sa mu nam se ko na sin ai sai sin US in fomra ai mi sia ko te ko mi ka thei tuk chu Jesu o thei na US dark king US halo na du deu iti no ma chu sia sa put se ama Pathian nak in kan i bochan deuh mi thil um cu siasal si. Ṭihnung tuk. Cucaah ka dawtmi u le nau hna tuzan thawk in mi zeihmanh rethei thaba lawng te kan si dih. Piahtana ngei lomi kan um lo. Na retheihnak le na thabatnak hi ṭhumnak hmun i i palh sual lai ci. Ṭhumnak hmun ah palh cu nangmah ca zong ṭihnung, naa ṭhumnak ca zong ṭihnung. Bawipa sin tu ah kan kir hna selaw Jesuh sin tu kan thil ṭhum hna si ti kha tuzan ah kan chim kho selaw Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh. Sunparnak ding caah uai lo pangpar Jesuh timi si la. Cungah zuangmi va ca run nih kai caan an hngak. Khacer zong nih a rawn einak kuang cu a hngal. Ka fa dawtnak bel rialsai rel um ti lo. Hitin maw hnu chin inn tlang em cu nai tim. Na zulmi lam le na tuhmi thil kha ṭha tein zoh ṭhan rih hmanh. Taksa thihnak an si, thlarau thihnak an si. Parhleng na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw nu nai chin lai. Vawlei hi cu ka fa, tlaihchan aw ka tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Na pa hmai tu ka fa, hitin caan liam lai cu. Vawlei a thlum alnak, caan tawi na tlanh lio ah, lawmhnak taktak le hnangamnak nai hmu maw? Jesuh nih keimah i ka pekmi ti cu an ti a hal ti lai lo zungzal in lawmhnak tling an ngei lai. Ka fa rak ding ve cang cu thlarau tinung cu. Parhen na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw nu nai chit lai. Vawlei cu ka fa, tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Uai lo pangpar Jesuh, thlarau ti zu thlum cu lungthir nih an ngei lo. A par a tlantu cu ni le thla le kum le caan liamter ti hlah. Nihin hi nang ca aa khamnak ni a si. Velngeihnak innka nang ca an hun ko, a caan a luan hlan le. Ni bang a liam hlan ah cu thlarau cu tlan cang. Parhen na tlan kha mu, rawl deu na fu kha mu, rawl tak le nunnak tu maw nu nai chit lai. Vawlei cu ka fa, tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Vawlei cu ka fa, tlaihchan awk a tlak lo. Na lung i let ko, dawtu Jesuh nih lungsau in an hngah ko. Kan zate ca Bawipa thluachuah pek piak seh. Tuzan caan zong amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah ṭhantu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Mithar timi hla thiang sinah kan zate thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Mah le mah hmang lungdong ciami ka si. Ṭhat ve ka duh siseh ka ṭha kho lo. Hmanhseh Thlarau Thianghlim bawmhnak thawngin ka ngeih bal lo nun zia thar ka ngei. Fihnung mi kha tuhnung ah a ka thlen. Oh hallelujah, mi thar ka si cang. Vancung rammi le fa ka si cang. Oh, cu caah theimi nun zia cu ka nun in mi bang na cang e. Oh, vancung ram nun dawh le duhnung ka nun ah hi thar tlang cang e. Mara ti kha a chuahnak hmur le ka Bethur thawngpi a chuahnak lei le dang Atu ahcun Khrih vailam ṭhawnnak in ka ngei bal lo chuahnak nun ka ngei cang. Midang caah nun cawmtu ka si cang. Oh hallelujah, mi thar. thlarau thianghlim thawng in a si. Oh hallelujah, mithar ka si cang. Vancung ram mi le fa ka si cang. Oh, cu caah leimi nun cia cu ka nun in ti bang tla cang e. Oh, vancung ram nun dawh le duhnung ka nun ah ni thar tlang cang e. Oh, vancung ram nun dawh le duhnung ka nun ah ni thar tlang cang e. Kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Caah na thangṭhat kho maw ti si lai. Kan dihlak thazaang la ṭi hna usih. Thonginn Paul le Silas cu zan khuamui ah Bawipa hla in an thangṭhat. Revival a tlung, thir cikcin an tla. Thonginn kutka ai hung, luatnak khua lei. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarinnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun mang in Bawipa cai khua. Kan lio caan lawng ah Bawipa na thangṭhat maw? Zawtnak zan ka mui ah na thangṭhat ko maw? Hlawhtlin lio caan ah thangṭhat cu a nuam. Siseh law sungh caan ah na thangṭhat kho maw? Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarinnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun mang in Bawipa zai phuang. Ceu ah Bawipa thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw zumtu nun tluk a ngeitu cu dawtmi hna ruak cung zong ah an lam i thihnak nih tei khawh lo nun cu an langhter. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarinnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun mang in Bawipa cai phuang. Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh.